Lefapha la Matlotlo mo porofenseng le netefaditse fa e se la ntlha Lefapha la Matlo le palelwa ke go dirisa tekanyetsokabo ya lone. Seno go begwa se diragala mo dingwageng di le 3 tse di tlhomaganeng jaanong. Mo lefapheng la Matlo go kaiwa fa go tlhoka bokgoni ba bangwe ba batlhankela bagolo e le sone setlhodisegolo. Mo ngwageng o wa ditšhelete go na le di le setseng le botse ko morago le la 100 million mo e leng gore matsapa one gore lefapha la rona la matlo la kago ya matlo le ne le sa kgona go fitlhelela lenaneo la bone la go isa ditirelo ko bathong tsa kago tsa matlo. Baamogedi ba matlo ke bone jaanong e nnang batswasetlhabelo. Mosadi yono wa dingwaga di le 47 wa bana ba le 7 go tlhaga kwa Ottoswop kwa ntlenyana ga Mahikeng o nna mo mokhukhung wa diphaposi di le 2 le ba lelapa la gagwe. Re pitlagane thata hela mo le gore a kgonagale gore ka pitlagana robala ha bana ba robala. Yaanong re kopa puso ela gore le one itsiboge re thuse. Re la thata ra sotlhega matlo a rona mannyane. Re batla di RDP. Lefapha la Matlo mo porofenseng le amogetse fa le latlhegetswe ke madi a go agela batlhoki matlo. Re latlhegetswe ke madi a re ka aga matlo ka one mme le go tlamela ka ditirelo. So ke nnete gore ka nnete re latlhegetswe go le gontsi thata. Patrick Dintwa, SABC News Mahikeng.